puilano ani mare kising songno lamsogo jotoni bagei kaisa hamjakmano tei snamjak kokthai au phaidi haike khnalayani puilano sungjotono hamjaklayo sakthari hamjaklayo phia bisa bisingni laikha hingke o hamjakma gmawi thango au kubui hamjakma kwrwini bagui no aswk hamjaklai tongphano o hamjakma gmawi thango tamoni hinba khorong nini no kubui hamjakma tongkhe konodi no gmawi thangya o hamjakmung rok au sung hamjaknai rok kebono nung hamjagui tongkhe nung bono swrapsani bagui eba yakarwi rwna hwnwi ta uansukdi nung judi se hamjagui tongkhe nung bono thwiyasakni bagui hwnwi no hamjakdi tamoni hinba ningkhe bono salsa salnini bagui hwnwi se hamjago phiaba nini hamjakmale nono bwswkse kubui hamjagui tongkhana nung saimanya bo bwswkse kha bising bising nono uansukgui kabui soriwi tongkhana haini bagui no hamjakmao doka eba kagui thangna hwnwi ta uansukdi nung bono kosto rwwi ta kwlangdi nung judi se hamjagui tongkhe thwiyasakni bagui life ni bagui hwnwi hamjakdi au hinkhe bayak rok mare tei kising song tinini bagui video mo sujarano norok mo video no khwnatokjagui bachajagui tongkhe channel no subscribe khaiwi tei video no like rwwi share khainani ta bodi।